Jokatani gimin an·ching jajaa. Ia jokatanikoara mai akana. Ia jokatanikode maiba kamko dake mingsa man·na gita nanggen. Haida gilja re·na gita nanggen, mondoli kam ka·na gita nanggen, bak 12 baksako on·na gita nanggen, pamong ka·na gita nanggen, mo. Aro nike maiba dan tolarangko on·na gita nanggen, ong·ja maikoba anga dakna gita nanggen, ine mingna mandeara chanchiana. Angni janggiko jokatpilna gitade, ine mingna. Iani gimin ino Paul aganenga, indake ong·ja, ine mingna. Iko aganengaon, na·a jokatako man·giminrangni kamsane, bak 12 baksako on·ade, gilja re·ade, nang·ni dan tola on·ade, nang·ni pamong, procharok, missionary, giljao kam ka·na nang·ni git ong·ade, presbytery na gita nanggen, jokataniko man·gen, ine mingna an·ching chanchamnanike ong·ja. De jokatako man·giminrangde, na·a Isolko miteltelgen. Jokatako man·giminrangde mai akana, na·a Isolna on·na sitelgen. Jokatako man·giminrangde mai akana, na·a Isolnan dangdikna sitelgen. Ia an·chingna asukite ubagana jio biap dongana, mande dongana ino aganprakna sitelgen. Mane Isolara an·tangan Isol ong·genchim, Jisu an·tangan Isol ong·genchim ong·oba, biara mai akana, onatimina bia manderangni janggiko jokatna gita re·baa. Unika apsan dake ia apsano na·aba, ia Isolni indin ka·saaniko na·a jokataniko man·ahani gimin, Kristoni an·chichi nang·ni janggiko pe·okahani gimin, na·aba apsano nike re·angpagen ne? Nang·ni da·o dangdikenggipa, on·enggipa, gilja re·baenggipa, jokna gita re·bajaenga ka·sapae ripengrang ne? Da·ode iakosa Paulara aganenga. Da·ode ino maiko aganenga, de Ephesuso donggiparang ia mondolini manderangba, nang·ni ianode jokgiminrangna ine agana, Kristoni chong·mota rongtalgiparangna ine aganenga, ia chittirangde paperangna, ne? Isolko uigijagiparangna seatgipa chitti ong·ja. Jean Jisu Kristoni an·chichi pe·okako man·gipa manderangna, jeko rongtalatako man·achimgipa manderangna, Paulara chittiko seatenga. Chitti seatengaon, na·song chitti simanaha, de agane angna. Na·song chitti sima simanja? Da·oni nomilrang? Na chitti simama simanja? Meke mikcha. Ha? Abi a meke mikchachengan ong·a. Hai, sa chitti simana. Ade chitti sina gongsranga bilongen angade wai. Rating pet.